Hi, welcome back to my YouTube channel, Krodkati Vlogs. Kardom kadokave aphanta, nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ning thelo. Lapen neli tame mesen lang, pini neli nanglitum aphan nangpaklang ponji abangke, adim abangke Laitlum pu, lasi nanglitum sitame nanglangdun bom non, non abangke dam bomlo jo. Non abangke nangle-etlo jo. Laitlum ta hoyo. Angtha langmepik an. Pura hedi, kopilo, inghun dopik an. La non akethe ang kevang hedi kelang melo man ke ala anghun hedi nangklo chu udi kono yo kipin lok. Pura aphrang anam bode. Wow. Wow. Jo inghun idam lok lo pu. Ladak abangke parking lo. Jo kangsam ko dai chikop pon to. Lapu abangke dokan hai le yo. Langmepik dokan hedi. Ya. Wow, dingpik lang yo. Non abangke view point along kelang damji aphan kedamlo jo, anpar abangke lahai ke hedi dokan side lo jo. Non abangke dam bomlo hedi, langmepik tho ladak, nanglitum ta nanglangdun non lasi. Ticket counter. Nangle-etlo. Laitlum. Apirthe. Ya. Kejui arleng dopik yo. Abi, abi, abi. Laitlum. Imhang ji charchi bo malita. Jo. Dak lo, bang atum reels sayang chupunai nai di di. Kelima. Kangsam. Sona. Jo, nephan do ke di, nangthai the alam do ke thai onglo. To. So hedi, ahun milan do adim along hedi, nosi first lo kevang yo. Ek, mane la inghun yo, theklonglo bo kevang hedi. Non abang yo, anglong theklong ahut abang lo, nosi hadak dam. Non netum dam abangke hala yo, arum hedi, arum dolang netum hadak dam bode. Lason ri, jo, kechesai lok lo inghun. Chesai tin tin, chesai tin tin. Inglong theklong lo. Jo. Majok ta ave lapu na dam na. Wow, ingsamri. Arnam atum kedo pirthe nanglaklo jo, ekdom ho ala inghun hedi vang-o amat hedi langmepik an jo. Jo, dak abangke view point. Laso inglong arum abangke hedi hem rong hai do, anpar abangke theksi ilo helo pik mati di. Jo langtha theklongle pin pin an anghun kevang vang ahut hedi. Oh, ahun milan kevang hedi ajor tanpik. Ahun milan hedi arum pen kevang loklo. Ma he? Ha? Na jaga lilo lake. Laitlum bo pirthe lo. Non abangke. Hu, laso inghun, laso ahun milan vang viangkul lo lake. Jo. Damjin ya. Di. Jo. La inghun adhu adhu kevang si di. Inglong abang bin chek titi. Mas theklongle. Non abangke photo kachothai pulo jo, nibong aphansi photo nangthai thabong pu, anpar abangke nibong abangke photo nangpathai pu tang jo. Anparke inglong hai langme-o mati di, lahai si ni abangke jo inglong hai langme-o bong pu hai si paklanglo hedi. Photo nangthai theng ko, anpar abangke adim hedi langmepik mati di, nening ke karong onglo ni abangke. Amatsi langret langret lo, non abangke nibong photo nangthai pu tang jo, anpar abangke lason le donon pulo nibong abang nangthan, anpar abangke arjap dinglo, lapu langnon ta ho. Non abang ke photo chothai tangdet pen angsong karlu lo jo. Puna ponji noi. Oh, lapu na he. Amihi bang la amihi. Bang ke, kedam langtang lo photo hai chothai et lo, anpar video hai lo. Jo, ladak bang ke horse ta chethap longpo. Horse ke chethap long. Oh, pana do diyo. Damdedetlo, horse. Jo, jo, jo. Aning chilo. Horse aphan kelem dam inthe. Atehang along ke dam inthe. Na. Abo ne? Oh, anji kimi ya. Kelem ta kehai he. Horse. Aning oi si la thuke yo. Laso horse bang ke. Non abang ke hem an kedam pupulo, ne bong aphan ta photo click etlo, horse pen chothai pe di, anpar bang ke pachothai long etlo. Non abang ke dokan along ansi dolo jo. Dokan along bang ke aning chirjun long pu amatsi, netum bang chao kechoji pu, netum bang ke chao kehang lo jo. Anpar bang ke di laso chao bang ke, mekhri pen loksi di kepamen bon, anpar bang ke la jolang thai di akerahi along amatsi pado jalo, achichi ve la, chichi ve jal chao te di. Anpar bang ke lasi kecho pupulo netum bang ke yo. Jo. Chicken ma, Malisa? Veg chi. Vegetable. Cholongpo. Chao chotang elo yo. Dambom lo. Dambom. Bilang adim lo lagi. Non abang ke netum kedo ahem along an kepali pupulo jo. Anpar bang ke chao hai ta chotang etlo, lasi penap a-vlog sitame nanglangdun non, nanglitum kadokave sitame. Non abang ke dambom lo jo. Anke jo netum hem nangle etlo. Hai kechun lang lo. Lapu lo. Pu pen lo vangbom ke lapu. Jo. Almari cheholo lata. Non abang ke, dak yo hem nangle etlo, netum kedo ahem along, abang ke light lum ta ho. Hala dak di ekdom langmepik an ke first time lo theklong, laso ahun milan do ya ke ahun milan hedi. La adhu adhu pen lote kevang hedi, first lo pini ketheklong, langmepik an. Anpar abang ke, penap ta jui damthuji kaprek adim, lasi nanglitum sitame nanglangdun non. Pini abang ke la-an vetlo, jongsi langmesen pute like nangtha lapen subscribe dun tha, chinghon pen. Lasi pini abang ke an vetlo, bye bye, somonta.